Yeah, they're going back and You are secure. You're security. Go back and forth. Back and forth halfway. We're going halfway to carry her home. Yeah, carry her home, you know. And then go halfway, and then go back. And then you And then talk, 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 talk. And then stand up, and then talk, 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 talk. And you walk, come back up. And then you walk, come back up. No, no, finish the story yet. Wait, the party move? Yeah. Well, no move, man. But I have to tell you, time for a little what? Come on, the Pepsi. Look at the thing. Look at the unit, come on. This is the issue run down. Mi nuh know about that. How? How? Mi nuh know about that. You tell us. She run down Cecil. Beat him. You know, big man. No, Cecil come home, you see. And him tell us, him come home and him see this big Dutch pot on the stove. Nearly dead. I'm hungry. And him just get down in there and eat it up, you know. When Mister Lee wake up this morning, him want know who eat half the dog food.